Qual è la pala? Che rumore che ha fatto. Guarda, è con il telecomando che la fa scendere, è bellissimo, non avevo mai visto una roba del genere. Guarda, col telecomando, questa è storia. No. Certo, certo.